Ég hef búin að vera í þessum ból í núna í 2 mánuði og ég fór og ég let þýðan. Í dag ætla ég að kenna ykkur að gera súrdeigs croissant, hvorki meira en minna. Ég byrja bara hér eftir smá stund, ætla að skella mér í galar, kem svo aftur. Við ætlum að byrja á þessu croissant dæmi og ég hef búinn að laga deigið og ástæðan fyrir ég geri það er svo að ég þurfti að láta það vera í ísskáp í sólarhring allavega. En í deiginu eru 500 g af hveiti, 140 g af vatni, 140 g af mjólk. Ég blanda saman mjólk og vatni til þess að fá svolítið mýkt í það. Það eru 55 g af sykri, 40 g af mjúku smjöri og síðan er ég með 200 g af súr sem ég tók sem sagt, eða 210 g er það raunni. Það eru 70 g af vatni, 70 g af súr og 70 g af hveiti, blanda saman, látið standa í 4 tíma áður en ég setja út í. Og síðan eru 12 g af salti. Þessu hendi ég öll í hræri vel og inn í ísskáp í sólarhring allavega. Svo er ég sem sagt búinn að taka út hérna og ég er með 280 g af smjöri, bara venjulegu smjöri. Og ég ætla bara að móta þetta smjör þannig að það passi vel inn í deigið hjá mér og sé svona svipað þykkt og deigið er hérna á borðinu. Og það ger ég með því að skera það niður í bita og setja það á bökunarpappír. Þið sjá. Einhvers staðar á í bökunarpappír hérna. Og svo mótum við þetta bara í réttu stærðina. Þannig að ég tek þetta bara svona í þunnar sneiðar. Raða þessu hérna á pappírinn. Svona. Það er hint svona í 4 sneiðar. Svo hérna brýt ég pappírinn bara yfir þetta. Og þá geta ná sér í kökukeflið og nota það í. Nota kökukeflið í að lemja þetta. Lem þetta bara svona. Aðalatriðið er að gera nógu mikinn háa úr þessu. Þá er þetta svona nokkuð með komið saman. Orðið svona svipað þykkt eins og hérna deigið. Bara legga það inn í deigið. Aðeins að lemja þetta saman hérna. Svona. Þetta fer bara inn í deigið og svo bara brýt ég þetta yfir svona hálfa leið, teygja aðeins á því, brýta yfir eins hér, þá þessi brot bara svona þannig að maður loki smjörið vel inni. Svo er bara að byrja að rúlla og brjóta. Það snýst þetta. Croissant snýst að rúlla og brjóta. Það er ekki að sama á teygja og fella eins og við höfum oft talað í súrdegi. En hér erum við bara að brjóta saman, rúlla út og brjóta saman. Aðeins að lemja smjöri betur svona þannig að ég efnist betur inn í. Fletjum þetta bara út.
Svo tökum við þetta, brjótum þetta í þrennt, sem sagt 3 yfir. Ástæðan fyrir ég er að gera þetta er að smjörið ekki alveg jafnt inn í svona. Svona. Nú ætla ég að brjóta þetta hérna inn á miðjuna, báðum megin og svo yfir aftur. Þetta er svona sem sagt 4-fold brot. Og nú er komið svo mikið spenna í þetta að það er eiginlega ekki hægt að hérna rúlla þetta meira í þessari lotu. Þannig að ég ætla bara að taka þetta, setja þetta inn í ísskáp, láta það standa inn í ísskáp í svona hálftíma til 3 korter. Þá get ég rúllað út aftur og þá brýtið aftur 4-fold. Þannig að við erum að tala 2-4 eins og 3 og látum það sennilega duga. En ég kem aftur þegar þetta er búið að standa í 45 mínútur inn í ísskáp. Það er búin að láta standa í ísskáp, láta degi standa í ísskáp, þar að segja, í 45 mínútur. Og nú ætla ég að rúlla það út aftur og brjóta það eins og enn áður en ég fer síðan í það að móta croissant. En þetta er í raun og veru bara spurningun um það að rúlla þetta út núna og koma þessu í þau brot sem eftir eru. Þetta þarf að vera, smjörið þarf að vera svolítið eins jaft í þessu sem maður mögulega getur, en það getur nú verið ýmis gangur á því. En ég ætla sem sagt að brjóta þetta núna í 4. Það verður síðasta brotið. Og ég lengi þetta bara hér í, þetta er svona eins langt og ég mögulega get hérna með við borðið. Og svo bara jafna ég endana og brýti þetta aftur 4. Kemur sérst inn á miðju hér, aftur inn á miðju hér. Svona og svo yfir. Svona. Ég ætla að leyfa þess að hvíla í svona 10 mínútur korter áður en ég byrja svo að móta croissant úr þessu. Og ég kem aftur þegar það er búið. 10 mínútur korter, millisekúnda fyrir þig. Já, það komið að því. Nú förum við bara í útflatningu. Við erum að fletja þetta út hérna, þetta fína degi, búið að standa hérna á borðinu bara í svona það bil korter. Cirka 15 mínútur. Og þá er það bara að byrja að flytja og byrja að rúlla á fullu.
Já, þetta bara hellingslingasrekt. Maður bara fara móður á þessu. Svona, þetta orðið mjög gott. Þetta orðið svona cirka svo þykkt sem maður vill hafa það. Og svo ágætt að taka bara fram gamla góða málbandið. Mæla þetta cirka. Þetta er svona 36 cirka. 36 að breidd. Þannig að við erum að tala svona 18. Segjum það að 18 sé cirka miðjan. Svona. Og svo notaði ég bara pizzahjólið til þess að taka þetta í sundur. Tökum þetta sundur í miðjunni. Svo ágætt að hafa, það er spurning hvað við viljum hafa það stór. Ég er sem að hafa hvern ferning 10 cm. Já, það passar bara mjög vel. Þannig að þá erum við komið með ferninga. Tökum þetta bara svona. Og svo sjálfsögðu skerum við horn í horn. Tökum við bara horn í horn hérna til þess að fá þessi croissant. Eða fá þríhyrninga út úr þessu. Það eru sumir sem vilja setja svona smá rifu hérna í endan til þess að fá aðeins lengra. Mér hefur aldrei fundist nein ástæða til þess. En þegar maður svo byrjar að rúlla þessu saman, þá gefur maður þessu svolítið teygju, brýtur það fyrst saman og heldur í og teygir leið og maður rúllar. Svona. En ef þið viljið, eins og ég segi, þá má alveg gera svona skarð í lokin, breiðar endan, og þá verður það örlítið lengra þegar maður rúllar því út. Mér finnst það yfirleitt ekkert mikið fallegra. Það setja hérna skenk og ostinn í nokkur. Svo raða ég þessu bara plötu og geymi það inn í ísskáp, eða setja þessa plötu inn í ísskáp og baka það á morgun. Þannig að það verður góðan sólarhring tæpan sólarhring í ísskápnum áður ég baka það. Komum betur að því síðar. Sjáumst. Ég er búinn að taka croissantinn út úr ísskáp og láta þau standa hér á borðinu í 4 tíma, tæpa 4 tíma, 3,5 rúman. Og ég tók þau út og setti þau á svona obskúfur. Og einn punktur í því með obskúfurnar að það er betra að setja þetta í svona skúfur sem eru með lokuðum hliðum. Upp á það þegar að smjöri byrjar að brána á croissantinu að það leki ekki út af plötunum og í ofninn. Og það er ekki skemmtilegt þegar það gerist, ég tala reynslu, það er ekki skemmtileg þrif.
En það sem ég ætla að gera núna er að ég ætla bara að pensla þetta með eggi. Pensla krósandi með eggi. Þetta er egg og vatn blandað saman svona. Ég set svona 30% vatn á móti egginu cirka. Og við bara penslum svona þokkalega vel yfir krósandið. Passa bara að taka ekki ómikið á því. Þetta er orðið svona pínlítið hefað. Þannig að þetta er svona bara, tekur smá stund að pensla yfir þessi krósand sem ég er með hérna. Og nota bene þetta eggjapensl, þetta er eiginlega bara útlitsmál. Það verður bara fallegra, það verður meira glansandi og svona kemur svona skemmtilegur brúnn litur á það eða svona, já, krósant litur, getum við sagt. Og svo er það hérna skenku og osthornin, þau líta vel út. Svona. Svo ætla ég að taka hérna rifinn ost og setja smávegis yfir hérna skenku og osthornin. Krósandinn, heitir þetta víst. Svona. Svo setja ég þetta inn í ofninn á 180 gráðum og þetta er svona 12 til 15 mínútur að bakast, fer svolítið eftir ofninum. Ég ætla allavega að setja þetta inn núna og leyfum svo að sjá þegar þau koma út úr ofninum. Krósandi er komin út úr ofninum og komin hérna á kæli grind hjá mér. Og eins og sjá má þá eru þessi með ostun og skinkunni hérna með ostóna og líta vel út. Skemmtilegt að setja svona ostóna og ég bara get ekki beðið eftir að smaka. Þetta er aðeins og heitt ennþá til þess að smaka það. Og svo eru þessi venjulegu hérna, þau líta ágætlega út. En eins og við varum að búast að því ég er með súr í þessu þá blæsir þetta ekki alveg eins mikið út í ofninum eins og við værum að nota ger og rétta smjörið. Bakarar nota svo kallað rúllusmjör sem er ekki hægt að fá nema bara fyrir bakari. En hver veit nema ég reyni að semja við einhvern bakara og gera þetta aftur með bakarismjöri. Það maður aldrei vita. En við látum þetta gott heita núna. Ég minn ykkur á að smetla á alla takka sem hægt að smetla á. Það er like, thumbnailið og subscribe og hérna bjölluna og hvað þetta er, sharea þessu fyrir mig og svona. Endilega sharea þessu fyrir mig, það hjálpar mér. Ef þú vilt einfallega subscribe þá bara smetlur á hausinn á mér hérna, við hliðina á mér. Og svo eins og alltaf 2 vídeó hérna sem eru mjög góð frá mér líka. Ef þú vilt horfa á mér. Takk fyrir að horfa og gangi þér allt í haginn.